Parikot ti sumagmamano a barangay, iti Cordillera ti kinaawan ken tinakurang ti sangguniang kabataan officials gaputasaan kayat dagiti daduma nga agtutubo nga agnayangay iti pwesto. Nupay kasta malalukoy dagiti agtutubo a makipaset para iti umadanin a barangay and sangguniang kabataan election into Nobyembre. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapisar. Napatag ti sangguniang kabataan kadagiti barangay gaputa dagitoy ti mangibagiken boses dagiti agtutubo iti local governance. Ngem sumagmamano kadagiti barangay nang runa iti syudad ti Baguio ti awanan ti SK. Napupondo yung ating budget for SKs, no? So every year, regardless if there are SKs or none, na iipon yung pondo, sayang naman na magamit para sa programang pangkabataan, lalong-lalo na sa iba't ibang barangay dito sa Baguio. Iti agdama agarup 20 a barangay ti awanan iti SK chairman ken SK members iti syudad ti Baguio. Kinakurang ti impormasyon maipapan iti SK reform ti maysang obserbasyon ti opisyal arason iti kinakurang dagiti mangayat at umaray nga agtutubo. Maikadua ti kinakurang ti youth population kadagiti sumagmamano a barangay iti syudad ken ti panagprofile kadagiti agtutubo iti syudad. We cannot solve national issues if in the grassroots level ay maraming issue tungkol sa kabataan. So that's why we are encouraging young people right now to join and vote, and not only to vote but to run for SK elections. Sigunmat iti Commission on Election Cordillera, saan ang naipalubos ti special election iti napalabas atawan para kadagiti awanan ti SK kas pamilin iti national office. Hintayin na lang yung ating susunod na election at yun lang naman yung ating nakikitang parang issue ngayon, yung mga kakulangan sa SK considering hindi ata nila ma-access yung SK fund kasi kulang nga yung mga opisyal nila. Kinunanamet akasapulan nga umaksyon dagiti lokal a gobyerno kan barangay iti rehiyon tapno maalukoy dagiti agtutubo nga agnayangay kas sangguniang kabataan officials. With all due respect sa ating mga LGUs, hindi na rin siguro kasalanan ng COMELEC kung bakit kulang kasi nung nagkaroon tayo ng election noong 2023, hindi naman COMELEC ang nagkulang dyan. Actually, yung ating mga LGUs talagang kulang yung kanilang mga kandidato. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.